odmawiając modlitwę obronę, doczekały się święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racznie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przyczyn. Przybywa duża grupa osób idących marszą życia, marszą rodziny. I tak sobie pomyślałem, że na pewno jest to dzieło Ducha Świętego, bo Duch Święty komuś podsunął myśl, podsunął pomysł, zainspirował, że można taki marsz zorganizować. Duch Święty dodał odwagi, bo może dzisiaj nie jest najcieplej, była obawa deszczu, może również nieraz jakby taka obawa, co inni powiedzą, ale ta odwaga sprawiła, że wyszliście na ulicę i przyszliście tutaj właśnie w tej grupie, która włączyła bardzo wiele. Duch Święty dodał odwagi wszystkim uczestniczącym. I więcej, Duch Święty jakby na nowo budził i wzmocnił miłość w sercach tych wszystkich, którzy nie tylko brali udział w marszu, ale którzy wciąż biorą udział w całej akcji obrony życia od chwili poczęcia aż do naturalnej śmierci i którzy wciąż stają w obronie rodziny, która jest czymś naturalnym, wypływającym z prawa natury i prawa Bożego. To jest wyraz wielkiej miłości i zatroskania o każde życie, o każde dziecko. O to dziecko oczekujące na rodzin, o wsparcie dla matki, ojca, o pomoc dla wszystkich rodzin, które nieraz borykają się z różnymi problemami. To wszystko płynie z miłości do Boga, ale miłości również do drugiego człowieka i miłości do siebie samego. Bo człowiek również uświadamia sobie wtedy, że przecież jak także i każdy z nas powinniśmy podziękować za dar życia, który otrzymaliśmy od Boga poprzez nasz